Arvin lisu sete nalo sekitiar su timri timu kwa tiama abama izan zabu ajisu te kwa ninja zai ti kwa kuzi so jami kwa bi ti pawa ti Benedict si cho ju nga lo si she su ti pawa ti jompo ni mini kwa bi khoko di lo ika ne ti pawa ti Benedict nya kuzi so de khobu mu nama bi si chi ka ma nga lo ti pawa ti Benedict de kuzi so de khobu mu nama bi ti pawa ti si chi ka ma pai kwa ili sa tu gama sa tu kunya ni ma abama izan zabu ro mya chen ni ma ti pawa ti yuha polo ni nya mini kwa bi khoko di lo ika ne aru zu de khobu mu nama bi muate vusali kwama bunyi vusate akhshama lo bibe kama ngalo komal matsu mwa ashima pfama la soti wate vusami yinama bi vusali muate si hama bunyi vusate davu shama lo bi ti pawati Benedict be kama ngalo komal matsu ti pawati nya vusali chi hama mine zate khobumu nama gomal matsu slimu nama bi vusali mi nama bi muate kwama pudo vusate khshama lo bi ti pawati Benedict Satyukama ngalo gomal matsu ti pawati Benedict nya nuwa ngwa bi amya chi wa khujama bunyi akhshama lo bi bama ngalo sipa yesu sikwa bi sei lama rinchinya ngwa te sikwa be mwama li matsu ngwa te yijata jasu ngwa te wa khujasu nuwa te ngami akhshama lo bi ti pawati Benedict begama ngalo sipa yesu imama malili ngwa te wa khujama bunyi ngwa kholu mwama jininya tinini vumulama li matsu amu khusode khobu nama bi jiwa kolumama wuni muashi mafuso la sotiwa ngaimi wusali si hama wuni wusate akhshama lo bi begama ngalo ti pawati Benedict nya ashipudu yinya seshesu Benedict mite yuhamate bemagama ngalo seshesu Benedict nya ikhusode khobu mama ti jeta kwati quality kwai sili hodo dole hodo amya che jwama ngalo golu ngaimi seshesu Benedict nya Upali kuso de khobu musuni mine slido de munama bi khobu musu seshe so tiwa ngalo goma pudu kuso de khobu musu ti pawati Benedict sicho ngai mi Benedict mi de yuama ngalo bi begtama ngalo ti pawati Benedict sicho nya catholic soku kwa majuma dama jini ju kwa amya chi dasu doctric sini jiwu chute khulumusu ti pawati tiwa mi ngalo ti pawati Benedict nya ibu Jesus zabute wakujana ma bi dikama ngalo zai chasin lanama nathini kwa ngaimi khuzu chocha mi te zai chama gidungu na lokol glasu ajisute akhshamuwa